Ini satu kitab pada menyatakan nazar dengan dai yang meutitik. Karena meunyoe hana titik laén makna. Nadir, nadar. Jarang terjadi. Meunyoe nyoe na makna lughat dan na makna syarak. Meunyoe bak lughat, nadhru itu al-wa'du bisyartin, peugét perjanjian dengan na syarat, ataupun tapeuwajéb ateueh tanyoe sesuatu nyang hana wajéb, ataupun janji kebaikan ataupun kebaikan dan kejahatan. Dan pada syarak, peuwajéb sesuatu nyang jeuet keu jalan mendekatkan diri kepada Allah nyang keududukan jih gohlom wajéb. Secara peurintah agama hana peurintah wajéb. Tapeuwajéb ateueh droe geutanyoe nyang geukheun nazar pada pandangan syarak. Rukon na lhée boh ureuëng meukaôi, atra nyang geumeukaôi dan lafaz. Berarti han jeuet lam até, lam até meukaôi. Hana, gohlom. Beuna lafaz, ya keu lafaz nyang diteubiet melalui lidah dan deuh geudeungoe keudroe. Karena ureuëng tanyoe ladôm geuniet wakaf, geuniet nyoe, geuniet jéh, padahai kurbah nyang tawakuf di ateueh lafaz hana peurlu niat, lafaz nyang peurlu. Syarat ureuëng meukaôi, Islam, ikhtiar, lulus tasaruf bak barang nyang meukaôi. Nyang hana sah, aneuëk miet, ureuëng pungo, mahjur, kafir, ureuëng dipaksa. Nyan bacut di dalam. Dianya kaôi itu dua pembahagian. Yang pertama, nazar lajat. Makna lajat, ghadab. Ataf tafsir. Meunyoe ataf tafsir, berarti makna lajat nyang maksud hinoe ghadab. Makna laén bagi lajat, ureuëng galak meudawa-dawi, han putôh-putôh. Tamadi fil khusumah, dawa, dawa punta, dawa bulat, han putôh-putôh. Kadang bulat, ini putôh-putôh teuma. Gisa lé bak sambung lé lom. Nyan na cit makna lajat lagée nyan. Tapi, karena wée ataf tafsir, makna maksud hinoe, ghadab, dasar beungéh, teubietlah kalimat kaôi. Contoh, seperti meunyoe lôn marit akan si pulan, atau meunyoe lôn hana lôn teubiet dari gampông, milék Allah ateueh lôn peumeurdeka lamiet atau puasa atau seumayang. Nyan contoh nadhar lajat. Wa fihi idza wujidal mu'allaq alaih kafaratu yaminin. Dan padanya nadhar Lajat apabila diperdapatkan akan mu'allaq alaih, meunyoe bunoe teuh marid atau hana teubiet dari gampông, kafarah yamin wajéb boh kafarah sumpah. Pakon wajéb? Karenanya nazar lajat itu menyerupai ia akan sumpah. Jadi, kon kafarah sumpah. Kon kafarah kaui, kafarah sumpah karena menyerupai sumpah. Wa fi qaulin, nyan pendapat muktamad. Kafarah sumpah keunong apabila ka terdapat mu'allaq alaih. Pada satu pendapat, apa yang ia pewajibkan, bunoe kon itqun, saumun, salatun nyang geupeuwajéb di ateueh ureuëng meukaui. Pendapat laén nyang geupeuwajéb nyan, meunyoe itqun ka kheueh peumerdeka lamiet, meunyoe saumun theun droe, puasa siuroe, meunyoe salatun seumayang paleng niet dua rakaat. Nyang keujih tanyoe kan, óh na sesuatu buet nyang meunyoe hana tameukaui bré, tameukaui nak bék bré, bék brat that. Nyang mangat-mangat mantong, nyang mangat seumayang dua rakaat. Jadi watée meukaui piléh nyang ringan. Bék lagée ceurita ureuëng meukaui laôt. Langét nyang na deuh, meukaui beuseulamat saboh leumo, ban deuh pucôk arôn. Ka itreun bacut na dai saboh leumo, saboh kaméng. Nyang ka deuh ureuëng-ureuëng di darat ka itreun lom. Akhé tinggai saboh boh manok. Kon gét phon kon laju. Nyan beugét ingat. Karena tanyoe watée terjadi sesuatu sok mok kheun ureuëng tuha. Meukaui na bagah tercapai. Roh nyang brat laju saboh leumo, oh, peuglah ka meukarat. Nyang mudah-mudah mantong. Wa fi qaulin ai wa yalzamu. Wa fihi ayyuhuma syaa. Dan pada satu kaul, barang mana dari keduanya, kafarah sumpah ataupun maltazama yang menghendaki ia. Kaul nyang keulhée phui jeuet piléh. Jeuet piléh ata nyang tapeuwajéb, peumerdeka lamiet, puasa atau seumayang, ataupun kafarah sumpah. Dan di ateueh pendapat pertama, kafarah yamin meunoe. Ureuëng meukaui lajat keunong kafarah sumpah watée kana mu'allaq alaih. Dipertanggungkan akan hadis riwayat Muslim. Nyan bék neupeugadôh kata-kata riwayat. Hadis ureuëng Islam tu. Hadis riwayat Muslim, karena Muslim inoe ureuëng, kon ureuëng Islam, ureuëng rawi hadis. Peue asoe hadis? Kafaratun nadri kafaratul yamin. Meunyoe dalam hadis hana gét jeulaih, kafarah kaui, kafarah sumpah. Nyang keujeuet, meunyoe lôn bék tacok huköm mitanyoe bak ayat dan hadis, nyan biek hana jeulaih. Óh tabeuet fikih jeulaih, geubagi dua ilée kaui. Nyang lajat, nyan nyang keunong kafarah yamin. Berarti hadis kafaratul nadri kafaratul yamin keu nazar lajat. Hana meutuléh. Kan mangat tacok mata minhaj. Nyoe beumeurasa lam até bék na anggôk-anggôk mantong. Meunyoe meunurot lôn hana pakat lé cok huköm bak ayat dan hadis keu geutanyoe mukallid. Dan na tulisan dalam kitab Ghayatul Usul, peue usul, Ghayatul Usul. Kon haba lôn nyan. Huköm Allah, kon huköm neugara nyan. Huköm Allah keu geutanyoe mukallid nas muqallad. Soe taikot geutanyoe? Imam Syafi'i. Pakriban geutuléh lé gobnyan, nyan keuh huköm Allah keu geutanyoe. Cuma ikheun lé ureuëng kheun. Ulama Aceh geudawa droe ikot mazhab Syafi'i, kitab Syafi'i hana geubeuet. Nyan meunyoe hana tateunak, hana mangat. Bék. Matan minhaj nyoe turunan daripada Al-Quran, hadis, kitab Imam Syafi'i. Imam Syafi'i geurobah isi Al-Quran dan hadis karena geutakot han ék mufhum geutanyoe mandum nyang halam gohlom trok tingkat mujtahid mutlak. Jeuet peuet boh. Um, Imla, Buwaiti dan Mukhtasar Al-Muzani. Keuntal that asoe mantong beudôh Imam Haramain geupeugét saboh, yaitu An-Nihayah. Beudôh Imam Ghazali geupeugét lhée boh, Wasit, Basit, Wajid. Nyang fikih mandum nyan. Geubeudôh Tho. Rafi'i geupeugét Muharrar, geubeudôh Nawawi geupeugét Minhaj, geubeudôh Zakaria Ansari geupeugét Manhaj. Jadi, cara ureuëng awai dari Quran, hadis geurobah menjadi kitab, dari panyang geupeupaneuk deungon hana gadôh dasar ata nyang panyang. Cara geutanyoe jinoe, nyang ka paneuk nyan hana jeuet tabaca lé tanyoe. Perlu syarah, perlu hasyiah, bahkan nyoe dua boh hasyiah. Perlu ureuëng baca lom sidroe teuk. Lôn. Ilôn hana meudalée. Jadi, nyang payah neuingat, matan minhaj nyoe adalah turunan daripada ayat dan hadis dan turunan daripada kitab Imam Syafi'i. Jadi, meunyoe ikheun lé ureuëng nyang kheun, ulama Aceh geupeugah droe geuh mazhab Syafi'i, kitab Syafi'i hana geubeuet. Nyan barô jijaweueb rhom ngon kitab ilée bak muka. Ya, nyan neuingat lah turunan nyan. Ka lheueh ikheun sabab nyang sakét that alumni dayah. Gara-gara ijak u Meusé siat na padum thon. Dudoe meuhiwoe ka doktor, profesor meuragukan lé na profesor alumni. Alumni dayah kheun, adam ureuëng laén hom. Nyang mangat kan tagilhôi. Barô puléh até teuh. Nyan geupeutanggong hadis nyang sareh kafaratun nadri, kafaratul yamin, tantang kan mandum kaôi tapeuglah deungon kafarah sumpah, geupeutanggong keupada nadar lajat. Ata nyang ka lheueh tabaca bak matan tanyoe di ateueh. Qultu as-salisu az-zahru. Imam Nawawi berkata, pendapat yang ketiga itu yang kuat. Toh yang ketiga. Ayyuhuma syaa? Dipilih toh nyang galak di antara kafarah yamin dan maltazama. Nyan nyang kuat. Tarjih daripada Imam Nawawi. Berkata ia Nawawi akan qultu as-salis azhar dalam kitab Raudhah pula. Jadi matan Minhaj sama dengan Raudhah, oleh Imam Nawawi geutarjih kaul nyang keulhée, jeuet piléh toh nyang galak. Dan mentarjih akan yang ketiga oleh Iraqiyun. Ka na ngon lom ulama-ulama Irak pun berpendapat yang keulhée yang kuat. Kama qalahur Rafi'iyyu fis syarhi. Peugah tarjih ulama Irak sebagaimana barang yang geukheun akannya barang oleh Rafi'i dalam kitab Syarah. Syarah nyoe na dua boh. Na kabir, na saghir. Watée geuitlak inoe kabir, karangan bandua Rafi'i. Wallahu a'lam. Nan batas qultu bunoe. Berkata ianya Rafi'i, tetapi mentarjih akan yang pertama oleh Baghawi. Rafi'i watée geutuléh kitab Muharrar nyang peurtama geutarjéh keu Dali, peundapat keudua geukheun wa fi qaulain. Dua goe wa fi qaulain. Nyan meununjuki nyang phon wa fihi kafaratul yamin nyan nyang kuat. Rafi'i geubela droe geuh, geutarjéh peundapat peurtama oleh Baghawi, Ruyani, Ibrahim Marwazi, dan Muwaffaq Ibnu Tahir dan lain mereka itu. Ramé cit ulama nyang geuikuti lagée kon ulama nyan, Rafi'i geutarjéh peundapat peurtama kafarah yamin sesuai dengan tarjéh Baghawi, Ruyani, Ibrahim Marwazi, dan Muwaffaq Ibnu Tahir, dan lain mereka itu. Ramé cit nyan pegangan Rafi'i untuk tarjéh peundapat nyang peurtama. Dan jikalau berkata ia seseorang, "Meunyoe lôn tamong akan rumoh, maka lazem ateueh lôn, alayya barihan, kafaratu yaminin." Au nadrin, au nadhara, lazimathu kafaratun bid dukhuli fis surataini. Dan jikalau jikheun lé sidroe ureuëng, "Meunyoe lôn tamong rumoh, lazem ateueh lôn kafarah sumpah." Atau kon lagée nyan dikheun, nadhara, dimeukaôi ia seseorang, meunyoe tamong rumoh lazem kafarah yamin, nyan lazem akan seseorang oleh kafarah dengan semata-mata dukhul pada dua boh surah. Walaupun dalam kalimat dipeulazem ateueh droe kafarah yamin atau dimeukaôi bandua boh surah, lazem kafarah, boh kafarah yamin, boh maltazama, nyan mulai masa keunong kafarah tamong dalam rumoh, boh ikheun in dakhaltu ataupun cara dimeukaôi, nadhartu. Nyang ka habéh, ya. Wa nadhru nyan matan peue syarah? Syarah. Meunyoe bunoe darbani, huwa darbani, nadhru lajajin wa nadhru tabarrurin. Yang kedua daripada dua pembahagian cara meukaôi na nazar tabarrur. Kiban surah nazar tabarrur, dengan bahwa dipeulazem droe ia seseorang akan saboh buet nyang bisa mendekatkan diri geutanyoe kepada Allah. In hadasat ni'matun au zahabat nikmatun. Pajan masa geupeuwajéb kurbah, meunyoe teujadi ataupun datang nikmat ataupun hilang bala. Meukait nyan, geupeuwajéb saboh buet nyang dapat mendekatkan diri geutanyoe kepada Allah meunyoe datang nikmat atau hilang bala. Nyan geukheun nazar tabarrur. Contoh, in syafiya maridhi au dhahaba anni kadza falillahi alayya au fa alayya kadza. Jika puléh sakét lôn atau gadôh daripada lôn sekian, maka bagi Allah ateueh lôn, atau alayya mantong, hana lillahi kadza. Demikian daripada puasa atau lainnya puasa. Jadi nazar tabarrur meukait kurba, datang nikmat ataupun hilang bala. Nyan óh watée lagée nyan, lazim akan seseorang oleh demikian puasa atau lainnya puasa apabila hasillah mu'allaq alaih. Datang nikmat. Meukawen beuna aneuk. Kana nyan geukira na beuka lahé sang. Nyoe lam pruet na cerita nyang gada. Pecut ureueng. Pecut. Meutanyoe pecut barat lah. Ureueng di barat pecut timu. Itudoh hamil dengan zina oleh ayah, geuplah pruet anoe dalam. Nyan bèk neumat that. Lhèe sahih, lhèe dua sahih hom riwayat nyan. Meukeusut peugah mantong ngon rayeuk pruet lom teuntèe aneuk. Berarti jeuet keu mu'allaq alaih ureueng meukawen bina sinyak beulahé lé luwa. Ka keuh lazim geupeubuet peue-peue nyang geupeulazim watèe bunoe. Nyoe puasa, lazim puasa. Seumayang, peumeurdeka lamiet, nyan cuntoh nyang kana di likot. Keu dali, nyoe dali. Itanyoe nyang jeuet keu huköm bagi tanyoe matan minhaj. Dali geupeugah lé matan minhaj lé Imam Nawawi lagèe nyan, kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa meukaôi bahwa taat ia akan Allah, maka hendak mentaat ia akannya Allah. Barangkasoe meukaôi peubuet keubaikan keupada Allah, oh, watèe ka hasé, wajéb geupeubuet peue nyang ka geumeukaôi bunoe. Riwayat Bukhari. Nyang meutaklek bunoe. Na pakèk meunyoe puléh sakét, meunyoe hilang bala nyang ka trok, na bala trok u ateueh teuh. Takait meunyoe gadôh bala, lazim puasa, lazim peumeurdeka lamiet. Dan jika tidak ditaklik ia seseorang akannya kaôi dengan sesuatu, contoh seperti lillahi alayya saumun, lazimahu dzalik fil azhari. Lazim akan seseorang oleh demikian berpuasa pada pendapat yang muktamad. Nyan hana preh sapeue, karena hana meutaklek. Lillahi alayya saumun. Milék Allah di ateueh lôn berpuasa. Nyang ka wajéb laju. Hana taklek sabab, meunyoe na taklek, tapreh hasil mu'allaq alaih. Wasani la, pendapat muqabil azhar lagèe nyan takheun hana wajéb berpuasa karena tidak ada iwad. Hana tacok keuntungan. Meunyoe meutaklek na keuntungan datang nikmat atau gadôh bala, nyan hana sapeue pih. Lazim ateueh lôn bagi Allah berpuasa satu hari. Pendapat muqabil azhar hana payah bayeue. Ka habéh dua boh pembahagian. Dan tidak sah meukaôi berbuat maksiat nyang teupeulazem, nyang teupeulazem ateueh droe teuh buet maksiat lagèe jieb arak atau meuzina. Meunyoe berhasil buet lôn, lôn jieb arak, nyan hana sah. Meunyoe berhasil buet lôn atau gadôh sesuatu nyang musibah bagi lôn, lôn meuzina, hana sah, karena na hadis Muslim, riwayat Muslim, "La nadhra fi maksiatillah." Hana jinéh kaôi nyang sah pada perbuatan maksiat terhadap Allah. Dan tidak sah meukaôi lom bak buet nyang ka wajéb. Nyang ka wajéb peurintah agama, peurintah syarak. Tameukaôi lom, tapeuwajéb u ateueh teuh. Han sah lagèe seumayang tuboh atau puasa awal Ramadan. Pakon han sah? Karena hana lé hikmah atau ilat bagi peuwajébnya, beuwajéb deungon meukaôi. Ka geupeuwajéb lé syarak, tapeuwajéb lé geutanyoe lom keudroe teuh. Hana makna. Meunyoe kaedah fikih kheun tahsilul hasil. Dan jikalau dimeukaôi ia seseorang akan peubuet buet mubah atau tinggai buet mubah lagée deueng ataupun tidak. Wajib akan seseorang oleh peubuet deueng, hana wajib deueng, atau tinggai deueng. Meunyoe buet mubah tapeuwajéb ateueh droe geutanyoe, nyan hana payah peuglah kaôi. Geuriwayat lé Abu Daud akan saboh hadis, "La nadra illa fima btughiya bihi wajhullah." Hana kaôi nyang sah keucuali pada perbuatan yang dituntutkan dengannya perbuatan akan zat Allah. Makna zat inoe ridha ataupun qurbah. Sedangkan duek deueng nyan hana meusangkut dengan perbuatan nyang jeuet keu ridha ataupun qurbah kepada Allah. Lakin in khalafa lazimahu kafaratu yaminin alal murajjah fil madhhab. Tetapi jika mukhalafah ia seseorang bak kaôi buet mubah, wajib akannya oleh kafarah sumpah. Dari pendapat yang ditarjihkan dalam mazhab, nyang kon kitab, dalam mazhab. Dikeumbali lagée surah phon bunoe, keunong kafarah sumpah, kon keunong maltazamah. Meunyoe mukhalafah, tameukaôi deueng hana tadeueng, tameukaôi duek hana taduek. Kama fil Muharrari, teuntang geutarjih nyan seusuai barang dalam kitab Muharrar. Wa fi qaulin aw wajhin la kafarata. Dan pada satu kaul ataupun kon kaul, wajah, khilaf atau khilaf antara khilaf kaul dengan khilaf wajah. Meunyoe kaul pendapat imam, meunyoe wajah ashabil wujuh. La kafarata. Meukaôi bak peubuet mubah atau tinggai mubah hana kafarah. Dan dipahami tarjih qaulain daripada kitab Raudhah ka asliha, sekira-kira geuhikayah lé pengarang akan khilaf pada nazar maksiat jika dimukhalafahkan. Nah, pendapat meunyoe nazar maksiat hana tapeubuet, keunong na khilaf keunong kafarah. Dan diterjihkan padanya nazar maksiat akan adam kafarah. Nyang muktamad meunyoe nazar maksiat hana. Summa uhila alaih nadrul wajib wa nadrul lajjat madhkur fi Syarhil Muhadzabi. Kemudian dipeudaleh di ateuehnya pendapat nazar wajib dan nazar lajjat. Nazar wajib na goe keunong kafarah ataupun maltazama, sedang bak nazar lajjat lagée nyan cit, pakon bak nazar maksiat hana keunong. Dan dalam Syarah Muhadzab na cit geupeugah lagée nyan. As-shawab annahu la kafarata fi salasah. Nyang beutôi meunurot Jalaluddin Al-Mahalli, ban lhée boh surah hana keunong kafarah, buet mubah, buet wajib, dan buet maksiat. Dan jikalau meukaôi ia seseorang akan puasa beberapa hari, niscaya disunatkan akan segeranya, segeranya puasa lhée uroe, karena mempercepat kepada terlepas tanggung jawab. Nyan hana takait muwalat dengan pisah-pisah. Tameukaôi puasa lhée uroe mantong, hana tapeugah meusambong-sambong ataupun meuleueng-leueng. Nyan wajéb tapeuglah laju ban lhée uroe, nak glah tanggong jawab. Sunat tapi. Maka jika dikait ia seseorang dengan tafriq, siuroe leueng, atau muwalat, meuiréng-iréng lhée uroe, wajiblah demikian. Nyan tergantung lafaz nyang taucapkan, meukait lagée kait, meunyoe tafrik ka keuh pisah-pisah antara uroe pertama, kedua dan keulhée, meunyoe muwalat meusambung-sambung. Dan jika hana dikait, boleh tafrik dan muwalat. Meunyoe tameukaui puasa lhée uroe hana tapeugah dalam kaui tanyoe meusambung atau meuleueng-leueng, ka keuh beurangkaban jeuet. Nyan ka abéh padub boh ka, wajéb, sunat, mubah. Inoe puasa lhée uroe antara meusambung deungon hana meusambung. Nyoe laén lom. Ataupun meukaui ia seseorang akan saboh buet sunat nyang tertentu. Kon lé buet mubah, kon lé buet wajéb, kon lé buet maksiat, buet nyang geusunatkan dalam agama geutanyoe. Tapi tatentukan. Peue nyoe? Ka, kasanatin. Mulai nyan kaza, kasanatin kaza. Au minal ghadi, au min awali syahrin. Hana deuh ateueh tulisan yub sagai na. Kaza lom. Kaza lom. Atau sunat yang ditentukan. Nyoe puasa tan. Bunoe takait dengan tafrik ataupun muwalat. Nyan wajéb lagée kait, meunyoe hana takait, jeuet tafrik dan jeuet muwalat. Atau thon, kon sunat nyan. Sanah muayyanah, tameukaôi puasa dalam thon tertentu. Contoh, ka sanatin kaza. Nyang hana titik dong, kitab lôn, inan hom. Nyang na titik neupeugah, nyang meunan nyoe beutôi, ka sanatin kaza. Na nyang meunan neutuléh, peue saban kitab mandum. Hana titik. Ha, ka beutôi nyan. Tameukaôi puasa thon tertentu. Au sanatin minal, nyan peue? Ghadi. Ha. Atau thon terhitung daripada besok. Ka tatentukan puasa sithon nyang ka tatentukan, ataupun sithon tapi mulai besok. Au min awali syahrin kaza, atau tatentukan puasa dari awai buleuen kaza, peue buleuen Rajab miseue jih. Nyan meunyoe lagée nyan ka takait puasa tertentu dalam 1 tahun, adakala 1 tahun mulainya besok, ataupun dari awai bulan nyang ka tatentukan. Meunyoe lagée nyan tameukaôi, shamaha. Dipuasa ia seseorang akan sithon nyang ka ditentukan, an nadrihi, peue keuh nyan? Illa ma dzukira fi qaulihi, keunoe. Disempurna ia seseorang akan puasa sithon untuk kaoinya, kecuali barang yang disebutkan dalam katanya musannif, wa aftaral aid wa tasyrik. Berbuka, hanjeuet puasa daripada sithon uroe raya, artinya dua uroe sithon dan uroe tasyrik nyang lhée. Jadi, tameukaôi puasa sithon nyan kon ban peunoh padub uroe, 360? Na uroe nyang hareuem lima uroe sithon. Uroe raya dua uroe, uroe tasyrik lhée uroe. Jadi, laén payah puasa mandum. Meunyoe 360 uroe sithon, 355 uroe payah puasa. Nyang keu lagée lôn peugah bunoe, bék tapeubiasa nyang keumah teuh. Siuroe mantong. Nyoe ka tameukaôi kan. Nyoe binatang, manok-manok mantong nyang mudah. Ada kala boh-boh manok mantong. Teutap teuh. Hana sép meutulisan rot ateueh. Aftara minha, dan berbuka dari setahun akan hari raya, artinya dua harinya raya, dan hari tasyrik, artinya uroe tasyrik yang tiga. Pakon bék tapuasa lima uroe, walaupun geutanyoe ka tameukaôi puasa sithon. Karenanya lima uroe tidak menerima bagi puasa, karena haramnya berpuasa dalamnya lima hari. Ka maksiet nyoe. Kon saleh berarti. Tapuasa lima uroe nyan kon saleh. Peubuet maksiat. Teuma dalam sithon keu na buleuen Ramadhan. Nyan. Kiban tapuasa. Wa shama Ramadhana minha anhu. Dan berpuasa ia seseorang yang meukaôi puasa sithon akan Ramadhan daripada thon nyan. Untuknya Ramadhan. Jadi, watée trok buleuen Ramadhan, puasa cit. Gobnyan geumeukaôi puasa sithon. Nyang wajéb puasa bunoe hana si limong uroe. Mengenai puasa Ramadhan, paki nyan peue geuniet, geukaôi peue puasa Ramadhan. Ramadhan kan geukaôi, karena kaôi kan geupeuwajéb keudroe, Ramadhan geupeuwajéb lé, ka awai meupeugah droe. Taeu ilée, li'annahu ghairu qabilin li shaumi ghairi. Pakon puasa Ramadhan nyang ureuëng meukaôi puasa sithon payah geupuasa keu Ramadhan, bék keu kaôi, karena Ramadhan tidak menerima ia bagi puasa lainnya. Kon ka meuutang lé sibuleuen. Nyoe kan? Keu kaôi, karena puasa Ramadhan keu Ramadhan, kon keu kaôi. Wala qada'a. Ya, alhamdulillah. Hana jeuneh qada. Lima dzukira anin nadri, bagi barang yang telah disebutkan, yaitu puasa Ramadan untuk kaôi. Pakon? Karena Ramadan tidak masuk dalamnya kaôi lima taqaddama. Watée geumeukaôi puasa sithon, Ramadan idang luwa keudroe. Hana roh bungkon, kon geupeuteubiet. Karena nyan hanjeuet puasa nyang keu Ramadan, dalam ucapan lazim ateueh lôn, lôn puasa sithon, nyan sibuleuen lima uroe teubiet keudroe. Jeuet meunan surah mantong. Dan jika berbuka ia, nyoe keu ureuëng inong khusus, dengan sebab haid dan nifas dalam satu tahun bunoe, wajiblah qada bagi uroenya haid dan nifas. Meunyoe ureuëng inong meukaôi puasa sithon, uroe-uroe hareuem puasa karena haid dan nifas, hanjeuet puasa, tapi payah qada. Hinan beda ngon Ramadan bunoe. Li fil azhari, ha, na khilaf lom, berarti ureuëng inong na padang di kaul muktamad payah qada. Hoka, li'annaha qabilah lis saumi. Karena uroe-uroe meuhaid dan meunifas ureuëng inong diterimong bagi puasa. Cuma karena berhalangan hanjeuet puasa uroe nyan, hana menafikan kepada wajib qada. Nyan, qultu, nyan tanyoe Azhar bak Rafi'i payah qada ureuëng inong. Nawawi berpendapat karena geupaham atau geuambil daripada ibarat Imam Rafi'i dalam kitab Syarah Kabir, bermula yang muktamad itu tidak wajib ianya qada. Ka apui na? Geutanyoe meunyoe ka na beda pendapat ureuëng nyang dua kan geuyue cok Nawawi. Wallahu a'lam. Wa bihi qata'al jumhur, dan dengan hana wajib geuqata' oleh jumhur. Makna jih, kebanyakan para ulama fikih hana khilaf. Tentang wajib dengan hana wajib qadha, saboh sagai pendapat, hana wajib. Wallahu a'lam. Li'annaha ghairu, ya. Nyoe meutuléh abara. Ghairu qabilatin lis saumi minha. Karenanya uroe-uroe haid dan nifas hana jiteurimong bagi puasa daripadanya ureueng inong. Nyan, haloh, haloh tarjih Nawawi. Secara umum, nyoe asai kon Ramadan, kon uroe tasyrik. Tapi khusus keu ureueng inong nyang kondisi gobnyan na mén dan na nifas, oh geumeukaôi puasa sithon uroe mén, uroe nifas, iteubiet keudroe lom. Nyan ban takek Nawawi. Na minha tapi khusus keu ureueng inong, maka tidak masuk ianya uroe-uroe peue bunoe, haid dan nifas dalam kaoinya ureueng inong. Dan jika hana geupuasa ia ureueng meukaôi sithon bunoe, ureueng meukaôi puasa sithon hana geupuasa siuroe deungon hana uzur. Peue nyan? Minas sanati, siuroe daripada sithon. Siuroe daripada sithon nyang kon uroe tasyrik, uroe raya dan puasa Ramadan. Na tinggai siuroe. Hana uzur, wajiblah qadanya siuroe. Nyan kon ka meulheueng kan? Na tinggai siuroe, bat keu hana meusambong uroe likot ngon uroe ukeue ka geutinggai siuroe. Oh kata kan habéh sithon, nyan paki. Dan hana wajiblah istinaf thon. Hana wajib puasa thon laén deungon gara-gara tinggai siuroe. Karena hana geusyarat meuiréng-iréng. Maka teukeudi disyarat ia seseorang akan meuiréng-iréng, wajib istinafnya thon pada pendapat sah. Meunyoe geumeukaôi beumeuiréng-iréng sithon, nyan tinggai siuroe hana uzur, ka bateue. Lagée ureueng meu'en kandang jameun, inoe patok lele kan. Karab trok 100 bilangan jisambot. Rurôh mandum kan? Nyoe lagée nyan cit. Gara-gara meulheueng siuroe karena na tataboh, na kalimat meuiréng-iréng dalam kaôi, payah mulai laén. Fil asahi, khilaf lom. Wifaan bisyarti, pakon pendapat sah payah puasa laén, thon laén, karena menyempurnakan dengan syarat, geusyarat tataboh. Wasani qala dzikruhu ma'at ta'yin laghwun. Pendapat sani berkata ianya sani sebut tataboh beserta ta'yin thon itu sia-sia. Nyan katakan lazim ateueh lôn, lôn puasa sithon thon nyoe. Nyan hana faedah lé jak sebut meuiréng-iréng. Ataupun tidak muayyanah, sidroe ureueng geumeukaôi puasa sithon tapi hana geuteuntukan thon teuh. Dan geusyarat ia seseorang dalam puasa sithon nyan akan meuiréng-iréng. Niscaya wajib puasa sithon dan tidak dipotong akan sithon oleh puasa Ramadan untuk fardunya Ramadan dan puasa berbuka hari raya dan hari tasyrik. Geupuasa sithon tapi hana geuteuntukan thon teuh, tapi na syarat beumeuiréng-iréng. Nyan teuk kon na putôh. Pertama, putôh puasa Ramadan hana jeuet keu kaôi, khusus keu Ramadan, uroe raya dan uroe tasyrik. Nyan mantong geukira meuiréng-iréng. Wa yaqdiha tiba'an, dan mengqadha ia seseorang akan Ramadan dan uroe raya dan uroe tasyrik meuiréng-iréng, meusambong deungon akhé thon, supaya menyempurna ia deungon kaoinya. Jadi, meunyoe ureueng geumeukaôi puasa sithon tapi thon hana meuri dan geusyarat meuiréng-iréng, nyan nyang hanjeuet puasa kaôi Ramadan dan uroe raya dan uroe tasyrik, payah qadha. Qadha pih harus meuiréng-iréng. Begitu akhé thon hana jeuet meuleueng. Qadha ju sibuleuen tamah 5 uroe, nak sempurna lagée geumeukaôi. Wala yaqta'uhu haidun, ai fi zamanihi, dan hana dikoh akan tatabong oleh haid, artinya dalam zamannya haid. Teuka mén dalam puasa sithon nyan, nyan hana putôh mualat. Karena uzur syar'i. Dan pada qadha uroe haid, na payah qadha nak trok sithon. Qaulani, dua pendapat. Bermula yang azhar dari dua pendapat itu tidak wajib ia, seperti barang yang telah terdahulu di likot. Bak meukaôi puasa sithon tertentu, uroe-uroe haid, uroe nifas hana payah qadha. Dan jika hana disyarat ia seseorang akannya tatabong, meukaôi puasa sithon hana geusyarat beumeuiréng-iréng, niscaya hana wajib ianya meuiréng-iréng, maka berpuasa ia seseorang sebagaimana yang dikehendak ia. Jeuet meuiréng, jeuet hana meuiréng. Tapi nyoe payah beutrok jumlah sithon, cuma jeuet hana meuiréng-iréng. Berarti meunyoe jumlah uroe sithon hana si Ramadan dan uroe raya dan uroe tasyrik, tinggai 11 buleuen kureueng 5 uroe. Atau meukaôi ia seseorang akan puasa uroe Senin selama-lamanya. Ubena Senin tameukaôi tapuasa sabe. Tidak ditunai, tidak diqadha ia seseorang segala Senin dalam Ramadan. Sithon peuet goe Senin, nyan hana payah qadha. Karena Senin dalam buleuen Ramadan payah puasa untuk Ramadan, kon keu kaôi. Na payah qadha? Hana. Al-lazimah, segala Senin Ramadan yang wajib untuk puasa Ramadan. Dan dianya asani itu empat. Pakon hana wajib qadha Senin-Senin peuet goe dalam Ramadan? Karena tidak masuk Senin dalam kaôi. Lima taqaddama. Alasan di likot, karena nyan uroe nyang hanjeuet hana diteurimong untuk puasa laén, hanya puasa Ramadan mantong-mantong. Dan demikian hana tamong lom, hana payah qadha lom Id dan tasyrik. Keubeutulan uroe raya uroe Senin, keubeutulan lam uroe tasyrik na uroe Senin. Artinya, Id dan tasyrik óh geujumlah ayyamil khamsah, uroe-uroe nyang limong. Tidak mengqadha ia akan Senin-Seninnya uroe nyang limong. Apabila jatuh dalam uroe nyang limong nyan uroe Senin, hana wajib qadha pada pendapat yang mu'tamad, alasan lima dzukira. Ka iteubiet phon kon watée geumeukaôi, karena Ramadan han iteurimong puasa selain Ramadan. Dan pendapat yang kedua, yaqdhiha. Biasa pendapat laén phui, nyoe tiga geuhon. Mukabil azhar payah qadha. Oh, ka ada. Lianna maji'al isnin fiha ghairu lazim. Alasan pendapat mukabil azhar wajib qadha, karena datang Isnin dalam 5 uroe tidak musti. Ya. Na surah 5 uroe nyan hana rhot uroe Senin. Kiban geukira geuh nyan? Wa fil isnainil khamis min Ramadana, ka habéh nyan. Karena datang dua goe, datang uroe Senin kan dua. Karena datang Senin dalam 5 uroe tidak musti. Nyang han glah meunyoe tujoh, ya. Meunyoe tujoh uroe nyan han glah, musti na Senin saboh. Meunyoe 5 uroe, item. Tambah lagi dari Selasa, Selasa, Rabu, Hameh, Jumat, Sabtu, ka na 5 uroe, hana Senin dalam. Nyan alasan hana wajib qadha. Dan pada uroe Senin nyang keulimong dalam buleuen Ramadhan. Lagée khilaf saat nyoe cit deungon tarjihnya. Na buleuen nyang limong goe Senin. Lagée beuet tanyoe uroe Sabtu, kon na buleuen nyang limong goe. Ya, meunan cit Senin. Senin na nyang limong goe sibuleuen. Nyan pakiban huköm Senin keulimong, lagée huköm Senin bunoe. Senin nyang peuet goe sibuleuen bunoe. Teuntang tarjih dan khilaf. Ureuëng meukaôi puasa sithon, teukeudi geumeuseutubôh, tapi sithon nyan meuseutubôh nyan dikon puasa Ramadhan. Peurtanyaan, na saban huköm lagée meujimak lam puasa Ramadhan? Jaweueb jih hana. Pat beda, Ramadhan geupeuwajéb lé Allah dan geutha meujimak. Nyoe tapeuwajéb keudroe teuh hana tatha meujimak, jeuet meunan.